Rom mite henga Paul lekhathot bung 8. Lhagaova hinkho chang 1. Chutia chu tuvanga Christa Jesua umho dinga themmo channa himhim umlou ahitai. Chang 2. Ijeh ham itile Christa Jesua um hina lhagao danthu chun chonset le thina danthua kona eilhatdoh a onga kahitai. Chang 3. Ajeh chu tahsa phelam hilouva lhagao lama chon eiho, eiho chungchanga danthua chonna hi aguilhun theina dinga danthu chu tahsa phe jeh a ahatmo a abol jou lou chu. Chang 4. Pathen in achapa chu chonset thoina a, chonset pu tahsa phe limpu a ahin sol a, tahsa phe a chu themmo achana abol ahi. Chang 5. Ajeh ham itile tahsa lam dana chonse ho chun tahsa phe lam thudol agel un, lhagao lam dana chon ho chun lhagao lam thudol bou agel un ahi. Chang 6. Tahsa lam lunggel chu thina ahin, lhagao lam lunggel chu hinna le lungmonna ahi. Chang 7. Ajeh chu tahsa lam lunggel chu Pathen douna ahin, Pathen danthu noiya ahipoi, hijong ahitheipoi. Chang 8. Chule tahsa lama chon ho chun Pathen alunglhai theipouve. Chang 9. Pathen lhagao nasung uva achen vangle, tahsa lama chon hilouva, lhagao lama chon nahiu ahi. Christa lhagao neilou vang chu Christa a ahipoi. Chang 10. Chule Christa chu nangho sunga auma ahile, chonset vanga tahsa chu athia ahin, lhagao vang chu chonphat vanga hinna ahi. 11. Chule athilha a kona Jesu kaithoupa lhagao chu nangho sunga achen le, Christa Jesu mithi lah a kona kaithoupa tah chun nangho sunga cheng ama lhagao vanga chu natahsau thithei jong chu ahinsah ding ahi. 12. Hijeh chun sopite, eihon bat inei uve, amavang tahsa lama chonna dinga neiya ihipouve. 13. Ajeh chu nangho tahsa lam dana nachon ule, iti jongle nathi tei dingu ahi. Lhagaova tahsa natoh chengse chu natha vang ule, nahin dingu ahi. 14. Ajeh chu Pathen lhagao kaihoiya umho chengse chu Pathen chate ahiuve. 15. Ajeh iham itile, kichat kitna dinga sochatna lhagao changa hilouvin, chapa hina lhagao chang joh nahibouvui. Hiche lhagao vanga chu Abba, Hepa tia ikou jiu ahi. 16. Lhagao chun amatah in eiho lhagao toh kithoa Pathen chate ihiu eihetsah u ahi. 17. Chule chate ihi jouseuva goulo ding ihiuve, Pathen goulo ding, chule Christa toh lokhom ding ihiuve. Ama toh choiat a iumkhom theina dinguva, ama toh thohkhoma ihiu le. 18. Tulaiya ithohnau hi khonunga ichan dingu loupina hung kilang ding chutoh kikot hoi themin kangaito poi. 19. Thilsem chengse kinem ngui ngui tah a, Pathen chate hung kilah ding chu angalal lheh jingu ahi. 20. Ijeh ham itile thilsem chengse hi ahomkeu thunoiya aum hi, ama chama um ahipoi, aumsahpa thusah a um ahibouvui. 21. Thilsem chengse hi amatah jong kemthei soh a auma kona lhadoh a aum uva, Pathen chate loupi tah a anoma alennauva alut diu chu kinema um ahiuve. 22. Ahin tugei hin thilsem jouse naosoh natthoh banga gimthoh a pengpenga umkhom ahi ti iheuve. 23. Hiche jeng jong chu ahipoi, lhagao ga masa changa eiho tah jeng jong cha hina itahsau lhatdoh a um ding chu ngah jinga ilungsung u pengpenga um ihiuve. 24. Ajeh chu kinepna huhhing changa ihiuve. Ahinla mua kinep chu kinep ahipoi. Ajeh iham itile amua chu koi kinem ngaijem? 25. Mulouva chu kinem ihiu vangle lungdet tah a ngah jinga ihiuve. 26. Chutichun lhagao jongin ihatmonauva eikaihoijun eihu jing jiuve. Ajeh chu eihon adol lamtah a tao jeh ihepouve. Ahivangin Lhagaovin eiho dingin seithei louvin pengpengin eitaopeh jiuve. 27. Chule Pathen lunglam doltah cheh a mithengte dinga ataopeh jeh chun, lungthim gil kholtoh a Pathen chun Lhagao lunglam chu ahejin ahi. Galjou sanga galjou. 28. Ahin Pathen ngailu ho chengse, ama lunggot lam doltah a kikou ho ding vang chun, ijakai aphatna dingu atongkhom e ti chu iheuve. 29. Ijeh ham itile, sopi hon tamtah lah a Pathen chapa chu apeng masapen ahina dinga, Pathen in ahet masa ho chu achapa lim banga agot masasa ahitai. 30. Chule agot masa ho chu kou jong akou ahi. Chule akou ho chu them jong achansah ahitai. Chule them achansah ho chu choi jong achoi-at ahitai. 31. Chuti ahile hicheng thua hi ipi isei dingu ham? Pathen eiho lama apan le koiham eidou thei dinguva? 32. Achapa khen louhela eiho jouse dinga pedoh jingpa chun, eiho lungset mana ama chutoh thakhatna ijakai eipeh khom lou dingu ham? 33. Pathen lhenchomte ho chu koiham ahehse dinga? Themchansah a Pathen ahibouve. 34. Themmo chansah a koiham? Athi a, achungchon cheh a, athi lah a kona kaithouva um Christa chu ahi. Ama Pathen jet lama atouvin eiho dingin eitaopeh jinguve. 35. Christa ngailutna a kona koiham eikhen dinga? Hesoh genthei le lungdonna, bolsetna, gilkel, ponbeiya um, settona, chemjam, hicheng chun eikhen thei ding ham? 36. Hiche dol jong hi akisun e. Keiho nangma jeh in nilhum keijin eikithat jingui, tha dinga kigo kelngoi bangin eikisim tauve tin. 37. Ahinla, eingailu pau vangin hicheng thua hin eiho galjou sanga galjou ihiuve. 38. Ajeh chu i Pakaiyu Christa Jesu a um Pathen ngailutna kon chun thina, hinna, vantil, vaipo pipu, tulai thudol a, khonunga thun, thuneina, 39, chung le noi, adang thilsem imachan eikhen theilou dingu ahi, tia dettah a katahsan ahitai. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.